Gadewch i ni weddio. Ni'n diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint yma cael dod ger dy fron ar dy ddydd di ac yn llawenhau am bob un cyfle ac yn diolch i ti o Dduw am yr efengil sanctaidd. Yn diolch am yr hyn i ni wedi gael yn ystod yr wythnos o gynhadledd yn gwrando ar dair yn cael ei chyhoeddi'n ffyddlon ac yn nerthol ac yn gweddio Dduw y bydd hyn yn dwy'n ffrwyth. Ond nawr i ni'n cyflwyno yr oedfa hon i ti ac yn gofyn i ti i bresennoli dy hun yma yn ein plith. A bydde di yn gweld yn iawn i dywallt ysbryd glân i lawr wrth i'r gair cael ei chyhoeddi ac yna wrth i'r gair cael ei chlywed pa bynnag pryd y fydd yn cael ei glywed ac o Dduw y bydde di yn ymweld â'r blant ac yn ymweld â'r wlad hon y bydde di yn gweld yn iawn i ddwy'n pobl at y ti dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Tyrd tywallt ysbryd arnom. Diogela ni hefyd cadw ar un drwg i ffwrdd. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o gyhoeddiadau cyn i ni ddarllen o air Duw. Chatgoffa chi am yr oedfaon sydd i'w cael ar ein gwefan ar capel yr Rhath. Yn ail ddechrau unwaith eto nawr, gan bod y gynhadledd wedi bod, fydd emynau'r efengil yn cael ei osod ar y wefan ar ddydd Llun, ac yna ar ddydd Mercher am 6 egluro'r efengil, ac yna yr oedfa hon ar y sul am hanner awr wedi 3. Nawr, gadewch i ni ddarllen o air Duw, y llyfr y Salmau, Salm 123. Ata ti y dyrchafa fy llygaid, ti yr hwn a bres swyli yn y nefoedd, wele fel y mae llygad, gweision ar law ei meistriaid, neu fel y mae llygaid, llaw forwyn ar law ei meistres, felly y mae ein llygaid, ni ar yr arglwydd ein Duw. Hyd oni thrigarha e fe wrthym ni. Trigarha wrthym arglwydd, trigarha wrthym canis llanwyd ni a dirmig yn ddirfawr y llanwyd ein henaid a gwatwargerdd y rhai golidog, ac a diystyrwch y beilchion. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Mae gadewch ni edrych ar y salm yma. Mae'n salm byr, felly dim ond ychydig o adnodau sydd ynddi. Ond fel testyn, allwn ni ddewis yr ail adnod, ond fyddwn ni'n edrych, fydd e'n dros olwg ar y salm gyfan. Ond yr ail adnod fel testyn, wele, fel y mae llygaid gweision ar law ei meistriaid, neu fel y mae llygaid llaw forwyn ar law ei meistres, felly y mae'n llygaid ni ar yr arglwydd ein Duw, hyd oni thrigarha e fe wrthym ni. Nawr ar ddechrau'r neges hon, yma yna werth i ail ddarllen y gair cyntaf o'r testyn, y gair wele. I ni wedi profi ond o yn ystod yr misoedd diwethaf, yr cyfnod clo yma. Ac mae'n ymddangos fel fod y cyfnod clo yma yn dod i ben, wel o leia am y tro. Mae yna rhai yn meddwl fydd yna gyfnodau eraill o gyfnod clo yn digwydd ac os na dros y wlad gyfan yn sicr mewn ardaloedd o dro i dro. Ond mae bron 5 mis wedi mynd heibio ers i'r sefyllfa triennus yma ddechrau. Ac eto yn ystod y 5 mis, mae yna nifer os nad y mwyafrif heb ystyried tynged ei heneidiau. Wel, does dim unrhyw arwydd i weld, does dim byd wedi dod i fy sylw i, a dydw i ddim wedi clywed am unrhyw un sydd wedi cyfeirio at y peth yma yn ein gwlad ni, yn y gwledydd sydd cyfagos a gwledydd ar draws y byd. Mae e'n rhyfeddol nad ydyn ni wedi clywed unrhyw beth am yr awydd i ddarganfod atebion y cwestiynau pwysica bywyd am dynged yr enaid. Gai ofyn hyn, oes o rhywun sydd yn gwrando heddi sydd yn eog o wfftio y neges bwysicaf oll? Falle bod yna rhywun sydd wedi bod yn gwrando, ond falle nid o ddewis. Mae hwnna yn gwbl bosib, ond diwe yn enwedig mewn teuluoedd. Falle rhai ddim yn licio cydnabod bod nhw ddim eisiau gwrando, methu aros i'r oedfa orffen, mwyn gallu cario ymlaen gyda pethau eraill o fwy o bwys iddyn nhw, ond oherwydd amgylchiadau teuluol neu beth bynnag i chi yno yn eistedd lawr ac yn gorfod gwrando. Gai ofyn i chi felly, a ydych chi wedi wfftio'r neges yma? Ydych chi wedi osod o'r neilltu a'i anwybyddu? Wel, gwrandewch ar yr adnod hon. Mae'r adnod hon i chi. Wele fel y mae llygaid gweision ar law ei meistriaid, neu fel y mae llygaid llawforwyn ar law ei meistres. Felly mae'n llygaid ni ar yr arglwydd ein Duw, hyd oni thrigarha fe wrthym ni. Mor hawdd
Mae mor hawdd peidio edrych, eistedd i fyny, ymateb neu wrando ar bregeth. Mae peth rhwydda oll, ond yw e. Dim ots sut un yw'r pregethwr. I ni'n gallu cyfiawnhau ni'n ambell waith os yw'r llais braidd yn dawel, falle yn gysglyd braidd ac yn un donog, a chi dweud, ni'n ffeindio yn anodd. Ond gewch chi llais uchel sydd yn taranu ambell waith. Ac i chi dal i weld pobl yn mynd yn gysglyd a ddim yn gwrando. Mae'n hygol, does dim os beth yw'r lefel y llais, sain y llais neu natur y llais. Mae rhywun yn rhwydd iawn yn gallu mynd mewn i ryw drwmgwsg wrth wrando ar bregeth. Mae'r fath o nod, mae fel rhywun sy'n gallu cysgu ar fws, a lot o sŵn efallai, neu ar dren, neu mewn rhyw orsaf drenau, a mae yna sŵn byddarol trwy'r amser. Ond mae yna rhywbeth am dawn sydd gan person i dderbyn y sŵn yna i gyd, ond yn gallu mynd i gysgu. Ac efallai pan mae'r tywelwch yn dod, dyna sydd yn ei deffro nhw. Mae'n rhyfedd yn diwe. A felly, mewn oedfa, mae'n digwydd mewn capel, ond yn sicr pan ni'n ein lolfa ni, yn eistedd ar ein cadeiriau cyffyrddus, mae'n hawdd iawn eistedd nôl ac mae'r cwsg yn naturiol yn dod i mewn. Ac felly mae'n gallu'n digwydd yn diwedd bod rhai ddim yn gweld y neges mor bwysig a hynny i trio brwydro'r cwsg. Dwi ddim yn dod yn agos at hynny. Ac felly, i chi falle ddim yn fwriadol yn ei wneud, ond mae yn digwydd. Dwi ddim yn ddigon pwysig i chi, ac felly i chi yn ei osod o'r neilltu. Chi ddim siŵr iawn am beth gafodd ei bregethu ar ddiwedd yr oedfa. Ond mae'n rhai yn gwneud hynny yn fwriadol. Yn fwriadol felly, does ganddyn nhw ddim lle i'r neges sy'n cael ei bregethu. Does dim awydd ganddynt, dwi ddim yn bwysig o gwbl, a fwy na hynny mae yna rai yn ei wrthwynebu fe. Ac felly wrth eistedd a gwrando oherwydd amgylchiadau bod nhw'n gwrando, maen nhw yn mynd allan o'i ffordd, yn ddifater am y materion pwysica. Pan defnyddir gair fel wele yn yr ysgrythyr, mae'n amlwg bod yna rhywbeth o bwys i'w hystyried. Mae yna rhyw gyngor pwysig i'w cael. Mae'n amser i chi o leia i drio gwrando. Ac i beidio troi'r switch bach na i ffwrdd. I beidio caniatau iddo ddigwydd. Ac i fynd i ryw drwmgwsg. Mae'n amser i chi eistedd i fyny a gwrando ar y neges. Nawr ysgrifennwyd y Salm. Pan roedd pobl yn wan a credir efallai mae mewn caethiwed y Babylon yr ysgrifennwyd y Salm hon. Ond mae'n salm sydd yn llawn gwersi. Ac fel trwy gydol yr ysgrythyr, yn wersi i'r ceisiwr ac i'r sant, i'r Cristion. O'na fyddwch chi'n gwrando ar air Duw heddi. Efallai am y tro cyntaf yn eich bywyd. Efallai bod chi wedi clywed gair Duw filoedd o weithiau. Ond o'na fyddwch chi'n gwrando am y tro cyntaf. Wel, hoffwn ni edrych yn gyntaf pam yr edrychwn. Pam bod yna gyngor fan hyn i ni i wele, i edrych. Be sy'n mor bwysig sydd yn mynnu ein sylw, ein hedrychiad, ein gwrandawiad, i ni'n gallu defnyddio geiriau eraill hefyd i ddisgrifio'r un peth. Mor hawdd yw parhau a bywyd o ddydd i ddydd, ond yw ac i fynd gyda'r llif. Dyna'r peth rwydda oll, i fynd gyda'r dorf. A meddwl gan eich bod chi'n yr un cwch yn nhw, bod diogelwch mewn niferoedd. Dyna sut mae gymaint yn meddwl. Wel, mae'r mwyafrif fel hyn, felly ni'n saff. Cyn bellai bod ni gyda'r mwyafrif, mae popeth yn iawn. Dyna fel mae'r byd wastad yn meddwl. Ond mae'r salmydd yn disgrifio fan hyn cyflwr dyn fel cyflwr trienus. Yr hyn sydd yn wir ohonom ni oll. I ni gyd wedi bod yn y cyflwr o wendid, cyflwr trist. Ond fe allwn ni ddisgrifio y cyflwr yma fel y man cychwynnol, lle disgrifir y sawl sydd heb Crist yn y lle cyntaf. Dyna yw y safle fwyaf gwan oll. Mae yna gyngor fan hyn mewn gwendid, mewn trealon, ond i ni gallu cymryd y cyngor yna fel cyngor i'r un sydd fwyaf gwan, yr un fwyaf trienus, anghennus. Sef yr un sydd heb Grist. Gall neb fod yn fwy anghennus na'r di-Grist. Yr rai sydd heb y sicrwydd cadwedigaeth. Dyna'r mwyaf isel gellir bod.
Ac o blith yr hain, y mae llawer iawn yn gwbl ymwybodol o'i cyflwr. Gyda nifer fawr o'r rhai fwy anghennus, dyn nhw ddim yn ymwybodol o'i cyflwr o angen. Ond ceir rhai sydd wedi gweld yr hyn sydd yn wir amdanynt. Mae hynny'n wir hefyd. Mae yna rai ond oes, a falle bod yna rai sydd yn gwrando. Wedi gweld ei pechod, ac wedi gweld ei heiddiant. Ac efallai'n gwrando nawr ar faich yn drom ar eich enaid. Ac ni wyddwch i bale ei droi, ond dyna be fydde pob Cristion wrth gyfeirio at ei tystiolaeth yn dod yn Gristion. Dyma be fydde nhw'n dweud, roedd y faich mor drom, roedd e'n pwyso lawr fel mynyddoedd, ac roedd e'n boenus, a ddim yn gwybod i bale ei droi ba gyfeiriad i edrych am help. Ac o edrych o'ch cwmpas, falle daw cyflwr y byd yn amlwg i'ch llygaid. Falle bod y baich hon yn drwm hefyd, y gwacter yn y byd, y diffyg, y pechod yn y byd. Falle bod hwnna'n pwyso'n drwm, ond nid yw hwnna'n gallu bod yn fan cychwynnol i rywun. Falle ddim wedi gweld ei hunan yn gyntaf, falle gwaith yr ysbryd glân yn agor y llygaid i ddangos y byd a'i wacter, ac yn gweld yr anobau sydd yn y byd, ac yn byw i'r dydd, ond yna does dim sicrwydd, mae yna ofn yn ei bywydau nhw, mynd o ddydd i ddydd, ac yn gobeithio na fydd y pethau erchill yma'n digwydd. A dyna beth sydd yn gallu bod yn wir ar y cychwyn, bod chi'n gweld nad yw'r byd, falle bod chi'n cael eich siomi gan y byd, ac yn gweld mae gwacter a celwydd a twyll i'r cyfan. Dyw e ddim yn bodloni, bod chi wedi cael holl bleserau'r byd. Edrychwch chi ar bobl cyfoethog, enwog, y rhai yn y cyfryngau sydd mae popeth gan nhw'n ôl pob golwg. Ond chi'n gallu darllen erthyglau amdano nhw. A pan maen nhw yn dod a drwy gyfnod yn ei bywyd, maen nhw'n cydnabod bod yn llenwyr, nad yw yn llenwyr twll na'r gwacter, y pwrpas i fywyd. Falle bod chi wedi gweld hynny. Nad yw'r byd yr hyn y mae'n honni i fod. Ond falle nawr trwy ras i chi wedi gweld yr hyn sydd yn wir o'ch enaid chi. Chi wedi dechrau gweld y gwacter a'r rhagryth, a'r pechod, a'r balchder yn eich bywyd chi. Ond chi ddim yn gwybod i bale ei droi. Ac efallai wedi dechrau edrych am gymorth. Efallai wedi edrych i sawl cyfeiriad, ond nid oes na'n lawer wedi wneud hyn. Yn dechrau edrych ac yn edrych i bob math o gyfeiriadau, yn mynd i gapeli efallai, a'r tristwch mawr yn yr oes yma, rhywun yn dechrau gweld y gwacter ac yn mynd i gapel a dyn nhw'n cael unrhyw beth o werth. Falle bod nhw'n mynd i gapel lle nad oes efengil o unrhyw fath yn cael ei chyhoeddi. Yna mynd i gapel arall lle mae yna fydolrwydd yn rhemp yn ei heddoliad a'i bywyd. Mae yna rhyw gyffyrddiad ar eiriau o'r efengil, ond nid yr efengil fel mae'r ysgrythyr yn ei ddisgrifio yw e. Mae'n efengil sydd yn cynhyrchu bydolrwydd. Dio honna ddim yn efengil. Ond dyma'r broblem, a mae'r rhain yn mynd i'r capeli. A falle ne'n nhw'n broffes hyd yn oed. Ond dyma beth sy'n codi dychryn. A yw'r broffes yna'n real a'i ffeidio. Achos i ble mae'r bobl yma'n mynd, lle mae'r capeli, lle mae'r efengil yn cael ei ffregethu. A does dim llawer ohonyn nhw i gael bellach. A mae'r bobl yma'n mynd falle i gapeli ac yna mae rhai mynd i gryfyddau ac yn mynd i bob math o bethau, mynd i rhyw fyfyrdodau ac yn mynd i yoga ac yn mynd i ymarfer corff ac yn cael rhyw aelodedd o gampfa i cael y corff yn iach a mynd i redeg, llawer licio hwn, ac yn redeg, mynd i gadw'r corff yn iach ac yn codi pwysau mwyn wneud yn siŵr bod hwnna'n mynd i wneud i'r meddwl. Chi'n clywed y rhaglenni yma am gadw'n heini, maen nhw'n dweud ar ôl 5 munud 10 o ymarfer corff, maen nhw'n gofyn y cwestiwn yn dydyn nhw. Ydych chi'n teimlo'n hapusach nawr? A dwi'n eistedd yna meddwl, wel, falle bod chi'n teimlo chydig bach yn well, yn aml iawn pan dwi'n erwe felly, dwi wedi blino tipyn bach, ond yn ôl pob sôn, mae fod i'n eich chi'n teimlo'n hapus. Ond dyw e ddim yn ateb problemau bywyd. Dydy'r rhedeg ar yr unfan, neidio lan y lawr a neidiadau ser. Wrth gwrs bydd yn dda i'r corff, i bwynt, i raddau, ond dyw e ddim yn rhoi gwir hapusrwydd i chi. Ond mae fel betai pob math o bethau. Ac mae'r byd fel betai nhw'n chwilio i bob cyfeiriad. Ydych chi wedi gwneud hynny? Wedi trio pob math o bethau yn chwilio beth sydd yn mynd rhoi hapusrwydd i chi. Ond o leia chi wedi dechrau edrych i rywle. Chi wedi gweld bod yna wacter yn eich enaid chi ac chi'n dechrau ceisio, dyma'r broblem. Efallai bod chi'n edrych i'r lle anghywir. Efallai bod yna ymwybyddiaeth o'ch pechod yn cynyddu, y pwysau yn trymhau. Efallai chi wedi clywed am Dduw. Efallai bod rhai o'ch chi wedi clywed am ei gyfiawnder a'i sancteiddrwydd nawr i'n dod na gosach ati yn dydyn ni.
Efallai bod chi'n ymwybodol y daw dydd pan fydd rhaid i chi sefyll o flaen yr un perffaith. Bod e gyd yn gwneud synwyr nawr. Chi wedi darllen y nair Duw, chi wedi clywed y sawl gwaith, ond mae'r ginog fel bethau wedi syrthio i'w le ac o'r diwedd i chi'n deall mae'n atebolrwydd. Am reswm i edrych fel y cynghora'r salmydd. O mae yna bob reswm yn y byd i chi edrych i geisio ac i wrando oherwydd eich cyflwr isel. O dyna i chi reswm. Pam i chi fod i edrych? Pam fod y salmydd wneud wele? Oherwydd eich cyflwr triennus. Dyna chi reswm i geisio. Yr adnod gyntaf, grandewch ar hwn. A ta ti y dyrchafa fy llygau, ti yr hwn a breswyli yn y nefoedd am gyngor. Dyma sydd ei hangen i chi i'w wneud, dyrchafwch eich llygau, edrychwch i fyny. Mae'n hanodd ond diw ar y degau. Ond nid oes na rai sydd wedi gweld i cyflwr gymaint bod y pwysau fel leogrwydd byd mor drwm, bod e'n anodd i ddyrchafu y llygau hyd yn oed, i edrych hyd yn oed pan ni wedi blino i. Chi'n gwybod mae'n wir ond diw e, mae'n swnio'n rhyfedd ond diw e, peth rhwydda oll i'w edrych. Agor y llygaid, ond efallai pan ych chi'n y gwely yn y nos a wedi blino ac i chi wedi clywed rhyw sŵn a chi'n meddwl dylen ni agor y llygaid i weld, ond ambell a chi wedi blino gormod i agor eich llygaid. Ac pan mae eogrwydd yn dod ar eich traws chi, mae hyd yn oed hwn yn gallu bod yn anodd. Mae'n swnio'n rhwydd, ond pan mae pwysau eogrwydd pechod yn pwysau'n drwm arnoch chi. Mae hyd yn oed hwn yn gallu bod yn anodd, ond o leia mae dim ond edrych sy'n rhaid i chi wneud. Dwi ddim yn dweud oedd chi ewch ar bere'r undod am 1000 o filltiroedd, cerddwch fyny rhyw risiau, gweddiwch 100,000 o weddiau a gwnewch rhyw elusennau gweithredoedd i elusennau diri a rhowch eich bywyd a curwch eich corff a gwnewch pob math o bethau. Dwi ddim yn dweud dim byd o'r fath. Dwi ddim yn dweud ewch i capel 5 gwaith ar y sil am y 10 mlynedd nesaf. Dim byd o'r fath. Be mae'n dweud? Edrych. Wele, edrychwch. Hyd yn oed pan dan bwysau eogrwydd pechod. Ac mae'n anodd. Edrychwch. Mae'n elfen fan hyn o edrych i ffwrdd ohonoch eich hunan. Ond efallai mae dyna chi wedi bod yn edrych ar eich hunan. Mae hwnna'n bwysig i chi cael golwg ar eich pechod. Ac mae hynny'n hanfodol ar y cychwyn i chi weld eich cyflwr. Ond nawr y cyngor yw hyn. Mae angen i chi edrych i ffwrdd o'ch pechod. Ac mae angen i chi ddyrchafu'r golwg, dyrchafa fy llygaid i'r mynyddoedd o'r lle y daw fy nghymorth. Mae angen edrych tuag at Iesu Grist, yr un a ddeliodd a'ch pechod. Yr hyn sydd wedi peri'ch enaid fod mor llwythig a bod mor flinderog. Dyna beth dath Iesu Grist i ddelio ag fe dath Iesu Grist i ddelio a phechod. Edrychwch tuag ato fe, yr un sydd yn yr uchelfannau, yn y nefoedd. Dyna'r cyngor, yr un a wyr, pob dim, mae yn y nefoedd. Ti yr hwn a breswyli yn y nefoedd. Mae'n gallu gweld a chlywed a deall pob dim. Edrychwch tuag ato fe, mae'r salmydd yn dweud. Gwebu pob dim amdanoch chi, eich pechodau, eich amgylchiadau personol, popeth. Mae wedi gweld y cyfan. Cyn i chi cael eich geni, yn eich genedigaeth, eich magwraeth chi, eich plentyndod chi, eich arddegau chi, eich dyddiau cynnar fel oedolyn, y cyfan mae wedi gweld y cyfan, mae wedi gweld pob un cymhelliad, pob un gweithred, pob un breuddwyd, mae'n gwybod y cyfan, a mae'r cyfan yn ambarod i fod yn atebol iddynt. Ac fel barnwr, mae'n gwybod yr hyn sydd angen i farnu. Ac felly, os ydych chi edrych unrhyw gyfeiriad, dyma'r man y dylsech chi edrych tuag at efe, tuag at yr arglwydd. Yr ail adnod, hanner ffordd trwy'r ail adnod, felly y mae'n llygaid ni ar yr arglwydd ein diw. Hyd o'n i 3 gar haw a fe wrthym ni, 3 gar haw wrthym arglwydd, 3 gar haw wrthym, canis llanwyd ni a dirmig yn ddyrfawr. O, mae Duw yn drigarog, mae'r salmydd yn dweud. Felly edrychwch at yr un sydd yn drigarog. Pwyswch ar yr un sydd yn drigarog. Arhoswch, oedwch yn eich prysurdeb, ond nid dyna beth sydd angen. Ond nid yw e'n anodd i gael eiliad o dawelwch. Mae'n swnio'n rhyfedd hyd yn oed fel amser fel hon. Mae'r amser yma i lawer wedi bod yn amser o dawelwch, ond i lawer iawn wedi bod yn amser fwy o brysurdeb.
Ond be bynnag y sefyllfa, mae e wastad yn anodd i cael amser i chi eich hunan, i oedi, ac i feddwl, ac i ddarllen, i cael yr amser yna o dawelwch o bawb arall. Falle bod yna bobl yn dod ar eich traws chi, sefyllfa oed, beth bynnag yw ar ffôn yn canu, ond mae angen i chi oedi. Ac i alw arno, pam? Gan y mae yn drigarog. Dyna pam i chi'n bechadur ac mae angen delio a'ch pechod ac y mae'r arglwydd yn drigarog. Fe fydd yn ateb yn yr amser penodedig. Dyna'r elfen yma o aros arno. Peidio dweud, dwi wedi trial hyn o'r blaen a digwyddodd dim. Wel, ni wnaethoch chi bwyso arno'n iawn. Achos pwyso ac oedi ac aros arno tan iddo ddod. Dyna beth sydd angen i chi wneud. Hyd oni thrigar haw fe wrthym ni. Peidiwch chi roi'r ffidil yn y to. Achos arwydd yw hynny nad ydych chi wir yn ei geisio. Ond i chi'n ei geisio fe, i chi'n aros arno. Fe fydd yn ateb yn yr amser penodedig yn ei amseru fe. Nid oes yr un enaid yn cael ei droi ffwrdd. Nawr, falle bod chi dweud, dwi wedi dod a dys dim wedi digwydd, ond arhoswch, pwyswch arno, achos os ych chi'n dod yn y ffordd iawn, yn y ffordd yn ceisio i wynebed am bwysau i ogrwydd pechod ac yn dod yn waglaw, yna un peth sydd yn sicr, fe fydd yn ateb chi, fe fydd yn dod. Fe fydd yn dangos trigaredd i'r sawl sydd yn cyffesu pechodau ac yn galw arno pam, oherwydd mae yn ffyddlon i'w air. Cyn llunio'r byd trefnod, fe ddarparodd ffordd iachawdwriaeth, fe anfonodd ei fab i ddod a chyflawni'r hen oll oedd yn angenrheidiol. Dyma oedd y cynllun cyn i'r byd cael ei greu. Y byddai'r Iesu'n dod ac y byddai'n cyflawni'r cyfan trwy ei fywyd. Byddai fywyd yn cyflawni bodgofynion y tad, yn cyflawni'r gyfraith yn llwyr. Trwy ei farwolaeth, byddai farwolaeth ar y groes, byddai ddwylo pur ar led, byddai'n gwisgo coron o ddrain, a byddai'r gwaed yn llifo, ac yna fydd y digofaint y tad yn cael ei osod ar ei fab, ac yna yn ei atgyfodiad yn concro Satan, yn concro'r bedd a phechod, ac yn ennill y fuddugoliaeth ei mwyn ni, ac yn anesgyn nef, ac yn eirio troswm. Mae'r salmydd yn dweud, edrychwch tuag at Grist. Gosodwch eich llygaid, eich golwg ar Grist. Pam? Oherwydd fe yw'r un sydd yn llawn trigaredd. Dyna'r unig lle saff i fynd. Does dim byd arall, does neb arall, does dim unrhyw beth arall yn gallu dod yn agos at hwn. Dyma'r unig un sydd yn gallu delio gyda baich eich enaid. Wel, gadewch i ni symud ymlaen. At bwy yr edrychwn ynghlyth yng nghanol treialon. At bwy y mae pechadur, fel ni wedi dweud yn barod, sydd yn ceisio yn edrych. At bwy i ni'n dweud wrth y pechadur i edrych. At bwy mae'r Cristion ifanc i edrych. At bwy mae'r Cristion o flynyddoedd yn edrych. A'r ateb bob tro yw at Grist. Dyna beth mae salmydd yn dweud. Edrychwch at yr arglwydd. Dyna'r cyngor bob tro. Hyd yn oed petai rhywun yn dod i gredu yn ystod yr oedfa hon. Mae rhaid paratoi'r enaid am y frwydr. Gan y bydd Satan yn ymosod yn syth. Ydych chi erioed wedi meddwl, y bydd Satan yn rhoi rhyw gyfnod fel mis Mel. Fe gewch chi wythnos o wyliau ar ôl dod i gredu ac fe adawau llonydd i chi. Fe gewch chi bythefnos, fe gewch chi fis, fe gewch chi flwyddyn. Ac yna fyddai'n dechrau ymosod. Ydych chi'n credu bod Satan yn ymddwyn felly? Wrth gwrs dwi ddim. Os yw e'n meddwl y gallai lorio rhywun, fe ddeith lorio rhywun ar ôl iddyn nhw wir ddod i gredu. Maen nhw wir wedi dod i gredu, ac nawr beth sydd yn digwydd? Mae am i llorio nhw. Wrth i'r oedfa ddod i ben hyd yn oed. Fe fydd e wrthi. Ei nod wastad. Beth yw ei nod e? Ei nod wastad yw i peri i bawb droi ei golwg oddi wrth Grist at unrhyw beth. Mae e am i chi edrych i ffwrdd o Grist. Ac fe wneud unrhyw beth i beri chi troi eich llygaid oddi ar Grist. Fe fydd yn eich perswadio i droi eich golwg nôl arnoch chi eich hunan. Hyd yn oed ar ôl i chi glywed neges. Ac mae'r neges honna i chi, mae presenoldeb yr arglwydd yna, mae'r ysbryd glân wedi agor llygad eich enaid. Chi wedi gweld eich pechod, chi clywed am Grist ar y groes. Ac yna mae'r rhodd o ffydd yn cael ei rhoi i chi. Ac mae'r baich yn syrthio i ffwrdd. Ac mae'r enaid yn cael ei olchi'n wynach na'r eira. Ac i chi'n llawenhau. Ac efallai chi'n codi ar ddiwedd yr oedfa. Ac mae'r llawenydd yna. Ac yna be mae Satan yn neud. Mae'n sibrwd.
Mae'n dweud, ti'n siŵr fod pob un pechod wedi faddau? Ti wedi clywed ar y fengil sawl gwaith. Wyt ti'n meddwl dy fod ti wedi cael dy faddau am hyn a'r llall a fydd yn atgoffa chi? Dyna sut mae'n gweithio. Fe fydd yn eich cael chi nawr i droi eich golwg oddi ar Grist nôl at eich pechod. Does dim ots gynno cyn belled nad ydych chi'n edrych ar Grist, a fe ddaw ac ofnau, ac fe ddaw ac amheuon ar eich trawst chi. Fe fydd yn peri chi gwestiwn i'ch profiad, gwestiwn i'ch fydd, fe wna unrhyw beth i dynnu'ch golwg oddi ar Grist, fe ddaw a treialon ar ein trawst ni'n syth, ar ôl i ni gredu hyd yn oed, ac yna yn ystod taith bywyd. Dwi ddim yn cadw at rheolau. Dwi ddim yn rioed wedi deall hyn yn yr chylltra rhyfeloedd, lle mae yna rhyw fath o reolau mewn rhyfeloedd, pa mae rhywun yn cael ei seithi ac yn cael ei lladd ac y bomiau yn chwythu lan cannoedd ar filoedd o bobl, ac yna no bob so mae yna reolau. Mae'n peth, falle bod yna synwyr, falle rhyw ddwrnod fi rhywun gallu egluro fe fi, ond un peth dwi'n gwybod yn y frwydr ysbrydol, does dim reolau. Dyw Satan ddim yn cadw at y reolau. Dyw e ddim yn cadw bant oherwydd chi newydd o di gredu. Dyw e ddim yn cadw bant achos chi yw'r pregethwr fwyaf enwog sydd wedi bod erioed. Dyw e ddim yn cadw bant oherwydd i chi wedi bod yn ffyddlon am hanner cam mlynedd a chi wedi bod yn Gristion ac yn gadarn a mae pawb yn edrych lynyn eto chi. Dyw e ddim yn cadw bant o'n chi chwaith nag yw e. Mae e'n dod ac fe fydd yn ymosod ac yn ymosod dro ar ôl tro. Ac mae rhaid i'r Cristion ifanc sylweddoli hynny ar ôl dod a troi eich golygon tuag at Grist. Fe fydd yn dod ac yn trio tynnu'ch golwg oddi ar Grist. Fe ddaw a rhwystrau. A do tri gar hawr ddim arglwydd, tri gar hawr ddim canis llanwyd ni a dirmig yn ddirfawr. Dyna beth sy'n mynd i ddigwydd fe ddaw dirmig yn ddirfawr. Yn ddirfawr, y llanwyd ein henaid a gwatwargerdd, y rhai golidog, y rhai cyffyrddus, y rhai sydd yn ymlacio yn ei cyfoeth. Fe ddaw y gwarth yma, y gwawd yma, ac a di ystyrwch y beilchion. Ond dyna ddaw mor aml. Y dirmig a ddaw o'r byd, o hyn i lawer sydd yn rwystro rhag dod at Grist yn y lle cyntaf, rhag edrych ato. Ond nid yw'n wir, falle bod yna rhywun sy'n gwrando nawr, bod barn i ffrindiau nhw mor bwysig bod yn eich rhwystro chi rhag edrych ar Grist. Oherwydd ei gwawd nhw, oherwydd y dirmig, oherwydd... Ond nid yw e, mae'n neud rhywbeth mwy i chi na llawer o bethau pan chi'n gweld rhywun yn edrych ar ei ffrind nhw ac mae'n rhyw chwerthyniad bach wrth nhw edrych arno chi. A mae'ch calon chi'n suddo. Chi'n gwybod bod nhw'n chwerthin am eich pen a chi ddim yn gwybod beth yw e. Ai rhywbeth o'ch golwch chi, bod eich gwall chi'n stico fyny neu rhywbeth, neu rhywbeth rhyw farc ar eich dilledyn chi. Neu dyn nhw'n chwerthin oherwydd rhywbeth am eich personoliaeth chi, am rhywbeth chi wedi gwneud. Chi ddim yn gwybod, ond dwi ddim yn neis. A dyna sut mae bwli falle'n gweithio mewn ysgol, neu mewn coleg, neu mewn gweithle. Maen nhw'n gwneud pethau chi'n ymwybodol bod yn digwydd. Mae'n brifo, ond yw e. Y dirmig yma, mae'n brifo ar lefel felly. Ond falle bod yna lawer wedi poeni am hynny. Chi ddim am ddod at Grist, chi ddim am edrych oherwydd y dirmig. Ond i'r Cristion ifanc, mae rhaid gwynebu hyn hefyd. Fe fydden nhw'n gwynebu'r dirmig o'r byd. Y dirmig yn beth erchill. Mae'n anodd i wynebu. Fel Cristion. Mae'n dod o gyfeiriad y byd, ond hefyd, mae hefyd yn gallu dod o gyfeiriad yr eglwys. Y rhai sy'n proffesu. Falle bod nhw ddim wir yn Gristnogion, ond maen nhw'n proffeswyr, maen nhw'n ymddangos felly. Falle bod rhai wedi dod. Mae'n anodd dweud, ond yn aml mae dirmig yn dod o'r cyfeiriad honno. Mae'n brifo. Yn llawn bydolrwydd. Falle proffeswyr, bydol ei ffyrdd, llawn balchder yn hyderus. Erioed wedi cwestiynu ei hunan ei proffes, erioed wedi cael problemau gyda amheuon ac yn amddiriedant yn ei proffes yn ei gweithredoedd. A pan maen nhw'n gweld gwir ffydd, maen nhw'n ddirmygus, dyn nhw ddim yn licio fe. Maen nhw'n gwneud nhw'n deimlo'n anghyffyrddus. Ac felly maen nhw'n ferniadol, maen nhw'n dweud i chi'n ferniadol o ni, ond beth yw'r gwirionedd yw maen nhw'n ferniadol o'r rheini. Ac maen nhw'n teimlo fe, ac felly maen nhw'n gwneud hwyl am ei ben. Dyn nhw'n gallu deall y difrifoldeb mwyach. Dyn nhw'n gallu deall pam i chi'n gweld pwysigrwydd yn cadw'r sabath. Dyn nhw'n deall, dyn nhw'n gweld bod chi'n mynd dros ben llestri, yn ddeddfol maen nhw'n eich galw chi. Maen nhw'n galw chi'n eithafol.
Methu deall pam nad ydych chi'n gyffyrddus yn mynychu'r llefydd roeddech chi'n arfer mynychu. Ac maen nhw'n dweud, i ni'n Gristnogion, i ni'n neud i ni'n mynd i'r llefydd yma'r nos Wener, nos Sadwrn, i ni'n yfed y pethau mae'r byd yn yfed, ni'n gwrando ar y cyneuon mae'r byd yn gwrando, i ni'n mynd i'r cyngherdau yma, a lle mae'r pob math o anfoesoldeb yn digwydd, ac mae e'n iawn. I chi'n gallu bod yn Gristion yn ôl rhain, a dal i wneud y pethau hynny, ond yna i chi'n dod ac efallai wedi cael gwir brofiad, ac mae'r dirmig yn dod, ac maen nhw'n edrych lawr arnoch chi ac yn chwerthin am eich pen chi ac yn troi cefn arnoch chi hyd yn oed ac mae'n brifo. Roedd hyn yn wir ym mhob oes, roedd y salmydd yn rhybuddio yn ei oes ef, ond mae'n sicr yn wir o'r oes hon. Os ydych chi newydd ddod at Grist neu wedi ers tipyn, efallai nad ydych wedi sylweddoli'r rhan yma o'r frwydr. Efallai'ch bod chi wedi'ch llorio gan y dirmig. Ac oherwydd hyn, beth sydd wedi digwydd i chi wedi tynnu'ch golwg oddi ar Grist. Ond yw dirmig yn gallu gwneud hynny, chi'n dechrau edrych ar yr amgylchiadau nawr, chi wedi troi'ch golwg oddi ar Grist. Ambell waith chi'n edrych nôl ar eich pechod, mae Satan yn atgoffa chi am eich pechod, a chi'n troi'ch golwg oddi ar Grist, eich gwaredwr at eich pechod. Tro arall mae dirmig y byd a'r eglwys efallai, ac beth sy'n digwydd, chi'n edrych ar yr amgylchiadau, chi'n edrych ar ei chwerthin nhw, chi'n gwrando ar ei geiriau nhw o ddirmig, ac chi wedi troi'ch golwg oddi ar Grist. O, na fyddwch chi'n sylweddoli'r hyn sydd wedi digwydd. Yn ddirfawr y llanwyd ein henaid a gwatwargerdd. O, mae'n gallu'n llethu ni. Yn ddirfawr, mae'r salmydd yn dweud, yn llanwyd ein henaid. O, na fyddwch chi'n barod am y frwydr. Dyfal barhewch yn eich edrychiad ar yr Iesu. Dioddefodd Iesu Grist ym mhob ffordd tra'r y ddaear. Mae Iesu Grist yn cydymdeimlo â ni. Mae e'n deall. Ond cofion iddo ef, ddioddef gymaint mwy ein mwy ni. Nid yw hyn a wynebwn ni yn dod yn agos a ddioddeffiadau Iesu Grist trosom ni. A ta ti ydy'r chaf a fy llygaid. Ti yr hwn a breswyli yn y nefoedd. O, i edrych tuag at yr un sydd yn dduw y cyfamod. Nid yw'r arglwydd yn gallu torri ei addewid. Fe addawodd yr arglwydd i drigarhau, ac felly trigarhau y bydd yn ei wneud. Felly edrychwch tuag at yr un sydd yn drigarog. Dyna be mae salmydd yn ei ddweud. Mae'r cyngor yma i'r ceisiwr, mae'r cyngor yma i'r Cristion sydd newydd geisio am y tro cyntaf, ac i'r Cristion ers blynyddoedd. Edrychwch tuag at Grist. Pwyswch arno ef. Wel, i orffen yn drydydd. Sut edrychwn ni? Sut i ni fod i edrych? Yr ail adnod, wele. Fel y mae llygaid gweision ar law ei meistriaid, neu fel y mae llygaid llawforwyn ar law ei meistres. Felly y mae'n llygaid ni ar yr arglwydd ein Duw, hyd o'n i thrigarhau fe wrthym. O, dyna i chi gyngor. Gellir gofyn y cwestiwn yma i'r ceisiwr a'r Cristion. Sut ydych chi'n edrych i Grist? Sut ydych chi'n edrych tuag ato? I ni'n gwybod pam, oherwydd ein pechod. Dyna'r broblem, ein pechod. Ac i ni'n gwybod at bwy dylsen ni edrych at Iesu Grist. Ond y cwestiwn nawr yw sut i ni fod i edrych? Ac i'r ceisiwr dan bwysau ei ogrwydd fel mynyddoedd byd. I'r Cristion dan bwysau treialon bywyd a'r frwydr ysbrydol. Y cyngor i'r ddau. Fel, dyma sut i ni fod i edrych. Wele. Fel y mae llygaid gweision ar law ei meistriaid, neu fel y mae llygaid llawforwyn ar law ei meistres. O, roedd gweision. Yn y dyddiau yma pan ysgrifennwyd y Salm, nid oedd gweision yn gallu ymlacio. Doedden nhw ddim yn gallu eistedd yn ôl. Roeddent ar ei gwyliadwriaeth drwy'r amser. Allech chi ddychmygu brenin a'r gwas gweision yn y palas. Allech fod yn rhywun cyfoethog gyda gweision. Beth bynnag oedd yr amgylchiadau, roedd y meistr yna yn gyfoethog ac yn bwerus a'r hawl i wneud beth bynnag fyna gyda'r gwas. Rhai gwledydd byddai meistriaid mi fydden nhw'n wneud hyn. Wrth gwrs, allech chi ddweud ceri nôl diod o ddŵr i mi, ceri nôl chydig o fwyd i mi, ceri nôl fy nillad i, ceri agor y drws. Falle bydden nhw'n gyfarwyddyd felly yn defnyddio geiriau, ond tro arall mewn ambell i wlad, mi fydde fel hyn. Golwg fydde fe. Mi fydde falle codi bus.
neu rhyw edrychiad gyda'r llygad, ac os oedd y meistr yn edrych ar y gwas, dim ond edrych, mi fydda'r gwas fod i wybod pa fath o edrychiad oedd e, ac yna mi fydda'r rhaid iddo rithro i fynd i'n ôl e, neu agor y ffenest, neu cael drws, neu nôl i gyfaill, neu beth bynnag, nôl bwyd, nôl diod, a'r edrychiad yn unig, ac felly gwybu'r gwas, os byddai'n colli'r arwydd y gyfarwyddyd, yr orchymyn, bydda yna berig mawr yn dod, bydda yna gosb yn dod, ac i rai falle bydden nhw'n cael eu lladd, ond bydden nhw'n cael eu chwipio a'i curo, ac felly bydden nhw ddim yn ymlacio o gwbl, mi fydden nhw'n edrych ar y meistr. I'r forwyn yn aml gallu bod yn waith yn y dyddiau hynny yn ôl pob sôn. Mi fydda'r feistres yn gallu fod yn fwy llym ar y forwyn, ac ambell waith falle wneud yn anoddach i'r forwyn i weld y gyfarwyddyd. Falle bydda'r meistr yn ei wneud yn fwriadol pan nad oedd y forwyn yn edrych, ac felly ni chyhyddo hi ac yn ei chiro'n ddidrigaredd. Ac felly tybiwn ni, mi fydde gweision yn ofalus iawn nad oedden nhw wedi blino. Mi fydden nhw'n ofalus iawn i bod nhw'n edrych ar ei meistr, achos bydde ofn arnynt na byddant yn colli'r cyfarwyddyd. A be mae'r salmydd yn dweud wrthyn ni, fel hynny dylech chi fod yn edrych at Grist. Nid o'r un cymhelliad, dwi'n dweud hynny, ond be mae'n dweud, dyna'r lefel, dyna'r dwyster yn yr edrych i chi fod yn y ceisio, yn y gwrando. Dyna sut y dylsech chi wneud e. Edrychwch fel hyn tuag at Grist wrth geisio iachawdwriaeth. Dyna fel dylech chi fod yn edrych ar gair Duw, yn gwrando ar y pregethu, ddim yn gadael eich meddwl freuddwydio, ddim yn gadael wythnos i fynd heibio cyn bod chi'n ystyried y beth o, ond chi'n darllen ei ac yn edrych ac yn galw, helpa fi bydri garog i'm, ac i chi ddim yn neud fel bethau, o ran ceisio iachawdwriaeth, fe fi na elfen om gan ei fod e'n farnwr. Ac mi fyddwch chi'n ymwybodol o hyn, ond yna fyddwch chi'n cael eich atgoffa. Mae'n drigarog hefyd. Ac felly mae yna elfen fan hyn i chi'n edrych tuag ato fe, achos mae'n llawn a ddewid. Ond i'r Cristion, neu'r Cristion ifanc, ac yna wrth dyfu trwy'r blynyddoedd, i chi'n blentyn iddo. Ac nawr i chi'n edrych fel yn y dwyster o'r gwas yn edrych i'r meistr, ond nid o'r ofn, chi ddim yn ofni'r arglwydd, gan ei fod yn waredwr i chi, y mae eich tad nefol yn darparu'r cyfan ar eich cyfer chi, ac i chi'n gwybod am ei gariad e. Dyma gariad fel y moroedd tosturiaethau fel y llu. Ac felly, does dim ofn felly yna, ond i chi'n edrych arno o gariad ac o ddiolchgarwch, ac i chi yn edrych ato, tuag ato am gymdeithas ag e. I chi'n edrych yn yr oedfa, yn eich darlleniadau dyddiol chi, yn eich bywyd chi, wrth edrych ar y coed a'r blodau, wrth edrych ar yr awyr las i gyda ni ar y funud. Beth i chi'n neud? I chi'n edrych tuag ato fe, dyrchafu fy llygau tuag ato mynyddoedd o'r lle a daw fy nghymor. Dwi'n edrych am gymdeithas, i ti dod ac i fy nal i fynwesu'r arglwydd. Dyna fel ni chi fod i edrych. I chi'n edrych am bob un cyfle i'w fynwesu fe, i cael cymdeithas ag e, i cael ei gwmnïedd e, i cael ei gyngor e, i cael ei arweiniad e. Dyna beth i chi'n neud, chi'n gwrando ac yn darllen gair Duw, ac i chi'n edrych fel y mae gwas yn edrych i'w feistr, ond nid o ofn nawr i chi am ddysgu sut fedrai fyw i dogoneddu di a fwynhau am byth. Chi'n edrych am arwydd, sut allwch chi blesio'r arglwydd? Chi am ddysgu gan eich gwaredwr. Chi am weld, a oes na ragluniaethau gan Dduw yn dod ar fy nhraws sydd yn fy arwain i. Chi'n edrych ar ragluniaethau fel mae gwas yn edrych i'w feistr. Ac yn yr edrychiad, mae yna elfen o ddeisyfiad yn yr gwreiddiol fel hyn, yn yr wele yma, yn yr edrych tuag at Grist. Mae yna elfen o ddeisyfiad, o grefu, o ambilio ar yr arglwydd i ddod atom. Ond nid oes llawer o broffeswyr dros y degawdau. Dros y degawdau diwetha wedi tynnu eu llygaid oddi ar y gwaredwr ac wedi edrych tuag at grefydd. Mae yna lawer, a dyma beth sydd fy nhristau i, mae yna lawer wedi troi golwg oddi ar Grist ac Crist yr Efengil a'r Beibl at
at grefydd efengylaidd hyd yn oed. Mae rhywbeth cyfoes wedi dod i fewn. Mae yna rhyw brofesu cyfleus wedi dod i fewn. Mae yna rhyw brofesu cyflym wedi dod i mewn. Os ych chi'n teimlo fel dewis Crist, dewyswch Crist, ac mae yna addoliad ysgawn sydd yn debyg i'r byd, ac mae'n caniatáu chi neu be fynnwch chi. Ond nid yna yw'r grefydd, gwir grefydd, nid yna yw Cristnogaeth. Y mae'r Cristnogaeth yw edrych ar Grist, a byw i'w ogoneddu fe, a'i fwynhau ef am byth. O, na fyddwn ni'n dychwelyd at y man ble roedd y salmydd yn edrych ar ei arglwydd. Sawl un sydd wedi esgeluso edrych. Maen nhw wedi esgeluso, falle bod yna rai Cristnogion nawr yn gorfod cyffesu fan hyn. Eich bod chi wedi esgeluso eich amseroedd tawel efallai. A bod heina wedi dirywio bod yr edrychiad yng ngair Duw wedi lleihau. Falle wedi esgeluso'r mynychu'r cwrdde. O, chi wedi mynd lawr o falle pan oedd na gyfnod, ble oedd na 2 roedfa nawr, dim ond 2 sydd, efallai dim ond 1 sydd, ac efallai bod chi'n mynd o dro i dro bellach. Dyw'r sabath ddim mor bwysig, chi ddim yn edrych fel yr oeddech chi, ddim yn ei geisio fel yr oeddech chi. Falle'r cwrdd gweddi, falle hwnna wedi hen fynd, falle bod chi'n mynd o dro i dro, ond sicr ddim yn wythnosol. Sut mae hyn wedi digwydd? Mae hi'n gallu yn dweud. Y mae Satan wedi peri chi troi eich golwg oddi ar Grist. O, na fyddwn ni'n cael golwg arall ar Grist. O, na fyddwn yna ofn yno chi i golli oedfa, i golli amser byr. Efallai mae honna yw'r adeg pan y bydd yr arglwydd yn dod lawr i'n plith. Fi'n cofio clywed sawl achlysau pan fi oedd yn had yn wael iawn yn yr ysbrytu, yn aml iawn yn ddifrifol wael pan o'n i'n blentyn bach. Ond fi'n cofio clywed ar hanesion lle roedd rhaid i'r doctoriaid i gadw lawr yn y gwely pan oedd ar y sil. Achos doedd e ddim eisiau colli cwrdd. Pam doedd e ddim eisiau colli cwrdd? Beth os daw'r arglwydd a tywall i ysbryd lawr? Doedd e ddim eisiau colli unrhyw gwrdd, ond doedd e hefyd yn gwybod beth os fydd yn mynd ymweld â'r bobl ac fe fydd yn tywall i ysbryd ac fe fydd diwygiad yn dechrau. Dwi ddim eisiau colli un oedfa o cael ei gwmnïedd ac o'r rhaid nhw i gadw lawr. Cofio un adeg, pan roedd y doctoriaid, roedd yn y lle dwys, lle roedd angen llawer o doctoriaid i ofalu amdano. Ac roedd yn yr y sil, ymhen 2 sil, pythefnos ar ôl honna. Roedd yn pregethu, doedd e ddim eisiau bod oddi wrth y lle. Roedd e am fod yna, fydd yna bobl felly i'w gael yn ein hoes ni, yn yr eglwys. Dydych chi ddim eisiau colli unrhyw cyfle pam i ni'n edrych ar Grist fel mae'r gwas yn edrych ar ei feistr. Dyna sut i ni'n edrych, ond wrth gwrs i ni ddim yn edrych o ofn, i ni'n edrych o gariad ac o ddiolchgarwch. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil sanctaidd. Halleluia, amen, o aid, yr hyfryd wawr ar lyd, goleiad ei ar lydan. O, dyna beth i ni'n gweddio amdano. O, na fydd un ofalus ein bod ni'n cadw'n llygaid ar Grist. Os ych chi heb Grist yma heddi, o na fyddech chi'n galw arno, mae e'n llawn trigaredd. Falle byddwch chi'n dweud dydw i ddim yn heiddi fe, wrth gwrs dydych chi ddim yn heiddi fe. Falle byddwch chi'n dweud wedi wrthod y salg, wedi clywed ar y fengil miloedd o weithiau, ond dyna yw trigaredd. Mae e'n hir ym aros, mae'n drigarog, mae yno'n barod i'ch derbyn, a dyma beth sydd yn wirthiol. Yma'r maddeiant, yma'r pardwn yn barod ganddo yn ei law, yr enw a'r dyddiad ganddo'n barod i roed i chi. Dewch ato trai fod yn agos, galwch arno. Pwyswch ar yr arglwydd Iesu Grist. Galwch arno am drigarodd, fel y mae llygaid gweision ar law ei meistriaid, neu fel y mae llygaid llaw forwyn ar law ei meistres, felly y mae'n llygaid ni ar yr arglwydd ein Duw, hyd oni, thrigar ha, e fe wrthym ni. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde ni ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi o hyd byth. Amen.